Hey guys, kembali di channel Azwar Haris dan jangan lupa di subscribe, like, comment, dan di share channel saya ini. Saya kemarin pergi ke suatu tempat, tepatnya Gunung Bromo, dan saya foto di Candi Dago dan saya mengabadikan foto saya. Ternyata ada penampakan di foto saya, ada sesuatu yang terbang seperti burung dan tertangkap di kamera handphone saya, dan saya lihat-lihat gambar tersebut seperti ikan pari yang terbang karena memiliki buntut yang panjang seperti ikan pari. Coba kalian lihat hewan apa yang tertangkap di kamera handphone saya, dan saya berpikir apakah itu burung? Masa burung ada buntutnya sih, kan nggak masuk di akal, bener tidak? Apa hewan sejenis tupai yang bisa terbang? Apa bukan? Jangan lupa subscribe, like, comment, share channel ini. Terima kasih sudah melihat video saya ini.